«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Шум. Шау-шыу. Шум на улице. Урамда шау-шыу. Шум на улице. Урамда шау-шыу. Уфимец избил молодого парня из-за шума на улице. Өфөлә йәшәүсе бер кеше урамда шау-шыу булғанға күрә йәш егетте туҡмаған. Уфимец избил молодого парня из-за шума на улице. Өфөлә йәшәүсе бер кеше урамда шау-шыу булғанға күрә йәш егетте туҡмаған. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».